Omo women rep we county yo Jerusha Mumanyi ligoli tukolia lero abagenia abaraibande kurwa sorgongo rwa busi ase ewodi ya kemera imeye bunge ya Kitutu Masaba asomo yegabu gusira ebyombe unenchereyemo yo kwegenderelia Mwancho murigari ase omoyogoyo nigo abarayabo baikirana bamochire mugavana we county yo Muskiamos Nyaribo hasikeri bagotabona nigo angire gokorega asi amone serikali nene heryo konyora magendro buna chikaunti chinde chigendrete konyora Murikito Vincent Monda no arenga ase chinsemecho robotirwa ya senchero wikirana Women rep we county Nyamira Jerusha Mumanyi nigo ritukoria rero abageni abarayibande bagusiye ase ward ya Kemera imeye bunge ya Kitutu Masaba asomo yegabugo sire byombe bunenchera yamo yo kwegenderelia asomo yegoyo abarayabo nigo bamochirio mugavano Nyamira Amos Nyaribo asekeria bagoteba buna nigangire gokorega sine serikali nene eri konyora magendero buna chikaunti chinde chigendete konyora chibara tirojo ekarana begana dimo korera lakini mugavano ujo rugaralia tibese chonsi bi every year kero mweka manya tigambete every year ngoya kubale tibese lakini tanya kolini tibese na ndio yamete kora chibaraga lakini swali ndoko boy tukagenda korra duale atogoli mugavana Nyamira ni tokama amagotebinga chimashini chiro chia dialysis chirega tuaye tuna World Bank chia osa chikaunti chonzi 46 chiyini metara uyiko ku Nyamira Jerusha nigabwato ketinga yo gosechibando gocha sekiombe kya baboraka emashini yo gosibye chigari gocha sekiombe kya boda central stage nabo igechekiye chiringi chiribwe emiyamo 47 gocha sekiombe kende kya boda ya Kemera Jerusha Mumanyi nigo naenda ababuli abagetutu abo bamuha amagoro aseganga yayo kurigo bogafana bwe county ya Nyamira. One of the widows groups nerara ekoruko rugaiga ekorokwa Kemanga widows. Kemanga widows, I'm grateful to announce to you ngamu abeta babui mumeshinda na hivi leo mutaenda nyumbani mkiwa na posho miezi. Omo chief whip OUDA we bunge nene ya Kenya Silvana Sosoro nigo nera abatebiri abantu basire serikali nene ekiagera nonya bakirete Raila Chikura Raila nigara se serikali yue manyakanite buna broad base oyo makoro ko Raila ndiko yoro ko kunake wose bara bamidoga na umu age diskurego na mbeye mwabasaya na murega kwanza no yana bagaka no ndubwese no bagina to tuwara bo beno ndo ko yabana siasa bana siasa to kwikaine to chaka ko gaito mwana ndo ko yabana siasa wose ndubwese abana siasa interest cheito to kurwanira kwanza abantu bali bataka nkwani ga bosongo osenya Nyamira ekana na ari kwana ngaruto kujira ande nganje mwana basukire mwana ono murwaire ande nganga kiyora te kabate umunyamato yonko irara moyi muchiri wategara mukanga mugakera Raila mechana teyo bona bachira ngikwa rwitero mwana omino batega baruto Njebuna nominated MP that wara constituency go say county egasi anebono igano ko Nyakobori echiya Nyamira ngaichire ikimwabekira se budget chia Nyamira so that in future 2027 mama county ga hoteba buna atebire ngo chiare ko be county governor yingo chaigamba tebinta gete ko be women rep mwange tingo korega sibone ya kwanza abane bateba juzi ati o toko yuchikura ai kwanza tori people bone iga egasi okorigi people ngokora gosega sia abantu banyamira inumo ngoliyo monto batigere gasi yingo cha next time monte yo monto hoy igo nche kore gasi numo ndege yo monto tengo kanchena ine aya na nyobo gimabwara rekane komiga na gokongera abakenya bange abarayaba bakubwatise serikali ya broad base nigo bagoteba nerere geti Vincent Monda Ensoko TV ekenyoro kya Muitunya ewadi ya Kemera bunge ya Kitutu Masaba e county ya Nyamira.